io sotto la luna. Yeah! Come te viene in caviglia I love you. Hey, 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 hey. Faccio lungo mai, ma non so che fai, mai fa malo schifo. Fammi mai sono lontino, e passa come si fa in me. Le loma tua, ma le gioia in acqua, e poi va, e ho manesso. Le gago, quelle con le miei idee, sono fu ma lo loina. So amore, DJ. Yeah.
shuffling, shuffling, shuffling. By
shuffling, shuffling. Let's go. Take it, hey. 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 Suma ea, pila ngalo, ia avea oi mo. Ole mawai, sa imo ile po. Ae sabali, ane no italan, ulo ifatue, utata vale, balo itino le ulai, utata ngasi. Every day I'm shuffling. Let's go. Take it, hey. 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 Let's go. Take it. Aina ochochono lepa, suwaiwa oma oshenea, te ifo itama doloa, a otutua la tota tolua.
E ai se isi o le tau ainga e whaapea sona leo. Pe whaapea foi. Whaamata e avea le tale I, ma le tale maasani e tau fia ai lātou mai le whai o lātou mea maasani ai. E tatau na lātou e whai suenga o le tale a ngā I le coughtest.co.nz. Pai le suenga o le tale, ma whai loa i fō mai, coughtest.co.nz. E le ai se tatongi. Whala au talawai e iai tūlanga la matia ma tūlanga le lei o whala au. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. Why did I join People's Panel? Because this is the city I live in, so I care about it, and I wanted my voice to be heard. Search and join the online People's Panel. Complete surveys, win prizes. Tāmaki Turiki, all together Auckland. Hey, where you two off to? We're going to go drop off Nanny Aroha's bus screening test. Have you done yours? No, this Nana is too young. Not anymore, Nana. The age has just come down. That's you and Papa too. The starting age for the National Bowel Screening Program is now 58. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit every 2 years until you turn 75. Please do it for us. It will come in the mail. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Taimi dole mai loa spulu minute ona tāna le te lai fitu, tāna fitu, sirpien maro le tātou tonu au inatu muli muli, tātou tāna e pēna pāponga i le so, tātou mai au tanga wai tipi au tanga maia, sto i inga rungo le au wana, ia wā lama le sirpien maro le tātou tonu, ia le nau no whalasaso ia maa, ia o le saunga le mū lava, ia ngai mōta malawa, tu tauru fi am ngān wenga o le ne yaso, Pats piti o ngānu wenga vai aso, la ngona lava le fie vin pāptai le atua, po la stofi la saloi ulai lua o luono, laito le lau papa, il nau silfia la tawa ngai mai ap nopanga I aompani, ia umu kwa le mua le sawa le traffic, pai mani e umai mota malawa, pai wa ngai mai lunga, pe kaneda ngai one wa road to fire, si lo le traffic ngai lunga le lau papa, ia ai tampai na ia saunga le mu le se mela anu on wai pore a ko o le na ua I umaringa duenga ia pere o atu po ia ponga mua ma le atau sa vea Harrington Leviev ia la wola ko wa o mai alanga duenga to po mela so taeo ia se vai ngai le taulanga Victoria Park ngai lunga le papa o tulanga na no iai saunga le mu anga I mota mrao ne fia pin maro le tato turu nai tu o se vainga au klani sipo Lincoln Road tanga Henderson Mall ia pai pu tanga at Great North Road lunga Cleandine roundabout ia pasa au pasi wa Community Cemetery Rockwell Newlyn ia longo vinga te maua po Tiverton Wolverton Road ia longo vinga ke uia ko po lai New Windsor Road maua ia Mayora Road I folo ilalo ngara motorway nga I Mangle Bridge ia pai mani ia umai mauta mlawa pai po kuria po ia Marantua Gua Elena le mo ka muia I ke o sala me le fi ia ngai pa o le I moto malawa ia sanga le mu lava me ta wore na o se vainga I Simon Street High Baba sanga I Newmarket pa po Remuera Road Middlebanks GI ia pa te motu ia Pilkington Road ngai pe mi wa ia longo ingo wa ari Parkranga Highway ia a koe miro mai po te mo Ellerslie Highway te mo mai po ia Mount Wellington Highway o mokua ma mawhara traffic ngai mai ngā whai ore bako ale sau e po loka ro ngai Silver Park sau pa iro ngai Pelletino le fiafi se umar traffic ngai le mo to malawa sau I Manuka Road ngai Georgia Queenstown o neanga o mokua slowa ngai lunga pasi mai le wo ngai o neanga ia longo wingo po loka ngai le ngai lunga le papa I ma ngele ia pai mani e umai motam lawa o se vainga I Harris Road a pai te ngai mai nga I Harris Road ngai mai East Hamaki o mo kwa slow the traffic ia pai po I ke o so ngai tira ka I background so le pe la vai ke ngai e o la kas ia sa ngai mu Ea, sau kai Greenland on a bellung on a motorway to my mato or na, sound a moon motor malawa,
pasi mai mākau le Radio Samoa i Manukau. Ia, karo mai whakau whasoi fo mai hatai tore whaka a maka a. Ia, maua manu rewa, South Mall ngai mangai le Florida traffic. A nga i Takanini, Papakura, puke koe. Ia, alofa ngia le li. Tau tai o tau sampa, tau nui nei mota malawa. I le nea fiafi, i le saonga le mu. Awa le whao ngā ina le telefoni, ta awa le lalu le mua le pasia mo ni. Po male ele ka makau mana male ia o lor ke minge ka mangai peo ele lor pa ngai ka ngai peo iai ia tuli lo sao ia pe ka le do nga kongo moli ia pai lawa te matala sao le mu e se le mangai ia ua mana ia pai lo lungo le wala le se si lungo tu la pono me ngai ka unga ko ngai ia ti ai ia m kwa so moli ia so uma ia por clambe pe a fai tu stai tu la pono la ia se me fa mai ia ta tir te poni la no awar fa ngai no ma ngang fa no lo sproro mi dute ona tala le tu la fitu fa ta lo fa la to ta to no ma puta mai mo te mlawa i ia o to nei ha pe wo o to no ma ia por fa ta lo va tu le tau tu fa wa on Radio Samoa su lima e ba toro a mo ta lo fa lava ma lor folau so fo mria pa tai le tua ilana pole pa so for to so for le holo taito ale o tanto ma puta e lungo pe am ngaro e ile tau tua pa ko Radio Samoa so lima e ba toro a mo pa talo bantu ya pa or tana lelo fa tuna pa ria so staff how to nei ma la langia to a meso to vini o tau suina le vai o soifua ea o porom pa talo patu le pangarong pa ia le tua ma lore soifua mria ma lore ngā lue to vini ia meso lava le fola ino le tala le leia Yesu Keriso nia nganga mo i malon ma lo pa talo patu so mauta ngase i mauta malawa lo pa tau tolia i ngase o tino le malo le tano ia pa talo patu tatalo lava i le o le fo mai o lana pa manolonga e pa iatu, pa iane, pa ifo, maua tātou manosi. Tātou te hau ngā mo i e malon fin ngalo pa tālo patu e le ngalo pon pa tālo pa i lātou. Tuli o lātou pa salanga i so sto ese. Ia, o paropan pa tālo patu, tuli pa maoni o tau pa salanga. Mame mai se lau pia, se lau de lei. Po i mai malangona salmo fo i de lei. Pau leo leana, na el masango fia la lang. Mau ori sui fo tasi le ala maunga yolo tato vo le ala tasi o le lei e fasili ai me uma manuia le tato po longa pa talva yalo le tunu sa pe ngai ma onga mga vengo le neaso e mai onga neaso tama mtaine e se me po o kau pa le kongo e fo i lau onga neaso ya fa solo tama fa solo tina ma mai me uma tai au enga fo i marfia ya wala se me se tai lo ma fo le se me pa rupe sasi ai ia usa roto la onga ona na we pa so lo te mamro tina ia pa pe nga ngai kongoro ko onga e ke alu ma le fi ia lo fatu ma lo lava ia manuia o tonu nai to na ngare no matas so i fo ai to ma to mo ai te to fi ai oe tala no ai la i la bot ia a mese foi lo uso lo tungane ia mese na yo matua e se le mana ia tan no la ngana ia tato so i fu mo la mai ia sanga vi ia pele li manatu mai ia i tato pa dalo pa povina tan yelu mala ainga mai o tala pe fo ile penga le au pepe pilione ma patua sal masina ia mano falo lo maputa mai samaki pe po sina leo se on tu atina ya lo salia lo maputa mai Allen Bay i Wellington pa dalo tu fo ya Nicole Wea ma lo lava Nicole Wea manu rula como wa io manu bua ko pai kokoro le fiafi maro sauro markamare mai se wa vika Don't be the tale le to la fit o nat mulmulio tato tana tale to la fit. Oi elo wingo ai peke lo e fa sambo. So mai lo ma se kala ngoa. O ole mau kingo po o se kingi po se kamalo. Ai li mai fo yo mi fo ele aqua. O se mai fo yo fika. Ua e makamakaika Pailele mai laua mio Ma oe ngai vali e ninja Ui alo waila ala
ole mo e ala si mea. Ua mali au fulu maka ai ua ngalo o masile lau aba malau maka kio aka ele loa u maka ua papangua o moni lau ua suia ako ai au folinga wa e mangongi ile fangu sile aba alau koi inga ua seu mai fo i au fika e ua e maka makaika mai lele mai lau wa mio ma oe ngai vali e ninja ui alo waila ala amale o mo solo ole awala e ke faale ke a ole mo e ala si mea. Sasia ilo lau luai o sio maka e se malo fia aka pe a sau le solo amala faalia ni mayo la kupu di mangava akala ngolo ile faka ile ula ia o se kama e ke sasia ilo lau luai o sio maka ua seu mai fo ia fika e ua e maka makaika mai le mai lau wa mio ma oe ngai vali ninja ui alo waila ala amale o solo ole awala e ke faale ke a ole mo e ala si mea ua seu mai fo ia fika e ua e maka makaika mai lele mai lau wa mio ma oe ngai vali e ninja ui alo waila ala amale o solo ole awala e ke faale ke a ole mo e ala si mea.
sale loa ua tasi o e funga le fefe malo saele ane ile ala tele samari male fa ai te wa fainga talo lau ele a e tanga I inga tai ua ferua I ole va alele sila le tu inga uta olo o fa ala bai ole ngata ula sawi atao le ngata ula ole afo I amali e lau fa alo ole a o fo u amali e te umalo sawi atao le ngata ula ole afo I amali e lau fa alo ole a o fo u amali e te umalo Hey girl, take it easy, slow down, so far on my feet. And now it's out, fast and furious, soon a girl, so please go slow. Hey girl, take it easy, slow down, so far on my feet. And now it's out, fast and furious, soon a girl, say please go slow. Sooner please go slow, yes, slow, slow, slow. Sooner please, we more must go slow. We got open for pampan, we by making one sulan, my molly actually. Lo usista se awale pai meika ku mai lunga e pai lo siba papa ku I mai musica e se siba mai lo sista se awale pai meika ku mai lunga e pai lo siba lue lo sista lue fai o vita lue lo sista lue fai o vita. I
Wa ule ne yo kasputi alu, awal suia ngila ula ule kio. Aeva eva mai ina se furu lima iwa kolu. Amo, Radio Samoa, Vevela a. Usimaya lau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. O te whatalofo no tātu o tino o whairoa i le whaatawhiti o le ngā ruenga o le nei vāiaso usimaya lau whaafonga. O le ua tomu o le amatanga o le masino iulai. I le talafia mo le au whaisa o whanga i le whaalaputonga o le whaaputu ngā tupe. Mo le lumana i manui o tangata le nupi whaa. I le 1% o le tufutufanga masani le dividend, le o le atu sa oai le tangata whaisa o whanga, le 3% e fua i le au whainga o le na sa o whanga o lo o teu wha whainga luenga, ai ave le isi 3% i le sa o whanga e teu wai, maawa noa ai foi, o na talo sanga i sino no ngā tupe, pe awhina ngalo i ai. E siri e le 1.8 miliona tā la, le au whainga o le tupe mai le 1% o le awha alu, i le tufanga po le dividend lo na lua o le nei tausanga. O februari o le tausanga ne ina mawai le isi tufanga, e 5%, ma ua mawai nei le se 4% ua tufa le nupi wha, i ana au whaisa o whanga i le nei tausanga. O le fionga le sui pāle mia ma le minsta o tupe, o lo iei le va ai o le wha laputonga o le wha putunga tupe lumana i manui o tangata, whaatasiai ma le taifono o le komiti wha tonu, whapea le ofisa siri o le pūlenga o le whaalap tonga le malo, na whaalawi loa ina le 1% ua pasia, mo le tufanga ua amatai le tausanga wha le tupe fau, lua o luono i le lua o lua fitu. Ia, mo le silafia ua mae o na tongi nātu le 5%, ia februari lua o ono, ia lea ua wha mae atu le 1% mulimuli nei. Ia, o le tau au whai o le tātou 1%, tului wha mea alofa, e ono sfultasi miliona tā la. Ma o le neifso soani wha mai lunga o talo le tupe, e o ia me lua ono. Ia, mafuafuanga mo iuni lua ono. O le wha moe lava ia, ina ia lango i mana onga. Babe o a inga ia, po le tātou cash pay out. Ia mpa malusia foi le teu wha inga luenga umi. Ia o tātou pamanianga nei. Ia o le fesili pe whawheo na tongi nātu. E lua vaenga o le apatino aile nei whamanianga. Mua, tuina sa o atu le 12%, ia i sui whaisau whanga. E ala i se leni, ia po tātou cash pay out. Lona lua, tuina atu le isi 12%, ia i totono sau whanga, ia po le deposit fo i kongo tātou members account. Ia ole a amata whaamatu ule nei whaamanianga, i le aso wharaile, aso tolo i ulai lua ono. Longa winga e ke ongo sa ia le o minga le pati. Mai nane, ia e tauanga ia le aso wharaile, ia o nao le whakoa active al kako poto. Ia maole a talatu whaonga ina o tātou NBF app, pole poto. I le itu la se fululua. I le vai luanga o le pole a stofi, ia o le aso lua i ulai lua ono. Ia mo tātou sui whaisau whanga o lo iai tā laftu ua, ia o lo o abatu pea le whamalulunga, ia e le maua sa o le whamanianga, ia o le apa o ngā, e totongi ai a lato ai tā laftu ua, anga il tātou nupi wha. O vai taimi e tausanga ai, ia e tolu masina e talai nei whamanianga, mai whaangata i le aso lua o ke topa, lua ono, o na tuina fo i le i totono sauwhanga, a sui whai sauwhanga, ia pea o atu i le aso lea, ia ele i pika pinga, pe ele i talaina fo i tua. O whamaumaunga i tātou whaltupe, ia e batu pea le whautuanga, i le mamalo o tātou sui whai sauwhanga, ia e siaki ma whamaunia, a o tō whamaumaunga o whaltupe. Ina ia mauti noa, ia o lo tutusa whamaumaunga nupi wha, tā ua tele vaenga ia wa ase, ia lona winga e sele vaenga ia lu ia lau whamanianga. Le fionga le tamai tai sui pāle mia o le minsta o tupe, le fionga muripola ana rosa ale molio. O whairoa le pulenga le nupi wha, e tolu sifuru li maafetanga ta whaisa o whanga, o lo ia latu seleni i le whaalapru tonga. O le awheo Samoa e tangata e malanga mai a siasi i ainga,
ma i lātou e tāwhawhao o lo numera tasi ei pēr New Zealand, pito atu iai au se tālia. O le ua mōri mawina ia tūlanga i wha maunga la tamai ua wha ailoa, e le pūlenga o tangata tāwhawhao mai i Samoa mō le masina o me o le nei tau sanga. Au tāli ai wha maunga mō le masina o Uni. I le masina o me luas fultasi afe, whase lau se furu iwa tangata na malanga mai i le atunuu, ma o se si tanga, e se furu lua tesi ma le lua pasene, e whaatusa lea isi masina ua mai o le nei tau sanga. O wha maunga la tamai foi, wa whailo ai o le iwa se fultolu tesi ma le fitu pasene o tangata malanga, e lātou te wha o ngāwa alele, whaatusa i le na o le ono tesi ma le tolu pasene, i lātou e malanga mai vaa o le sami. I tangata na malanga mai a me le e siri e lua sultasi afe, ma le wha se lau. O le se furu lima afe fitu se lau fitu se furu lua, o tangata na tāwhawhao mai i le atunuu, o se si tanga e se furu tasi tesi ma le tasi pasene. Pe a whaatusa lea i tangata tāwhawhao na awhea le atunuu i le masino a pelila, o le tausanga nei lava, ma o se si tanga maua e tusa ma le se furu lua, tesi ma le valu pasene, whaatusa le masino me o le tausanga umawai lua o lua liba. Mai lau wha inga se furu lima afe, fitu se lau fitu se furu lua o tangata tāwhawhao ia me o le tausanga nei. O le valu afe ma le fast food tasi, o le au tāwhawhao mai New Zealand, o se si tanga e limas food tasi pasene, o au se talia e tolu afe e tolu se lau limas food valu. O tangata tāwhawhao mai isi atunu e pe o Amerika, e afe fitu se lau fitu se furu, ma Amerika Samoa, e lua se lau tolu se furu ono. Whalia le pūlenga o tangata tāwhawhao, o le sitia peo i nātou, e a whelo tātu watunu i tā whaonga māsi e singa. O se whaelonga leo le whaau au peo le solonga le lei o tau mawhinga uma, e una i ai le tūlanga i le whaatosina mai o tangata tā whao, e asia si mai i Samoa. I le siria le sifuru lima afe na asia si mai lo tātu watunu i a mere nei tau sanga, o le ono afe, ono se lau ono se fululua, o tūlisi tā whao, a o le lima afe whase lau ono se furu lima, o tangata tā whao na asia si mai i ainga ma wo. O le lua afe lua se lau iwa se furu, o tangata na malanga mai i le atunu i a me, ono o malanga i whono tanga whaapi sinisi, ma le se lau tolu se furu tolu, sa malanga mai i le lava masino le nei tausanga, ona o tā longa. O lo i Samoa i le vai aso neisu i whaipule to lua o le senate o le malo o Farani, i se malanga ua autu le fia sa ili ili ma fia si le fia, o tūlanga upu whai o malo i le nei vaenga o le Pasifika. O le asolulu na whailoa i atua ia sui whaipule o le senate mai le malo, i le fionga i le fonga whatalai o le pālemene, ma le fuafuanga, e whailoa i atu fo i inisio sui whaipule o le tātu pālemene, ai maise o sui o le malo. O lo i ei fo i le wha moe moe whailoa i atu lea sa vali, i sui o wha labri patonga tū ma oti umai le tino. O wha i le ofisio le ampasa Farani i Samoa, o le awhea o le tātu utanu o se tasi o porokalame, a se wha lap tonga sui whaipule o le malo o lo ngā lulue, manisi o malo i le Pasifika i se taumawhainga, e whetū wha isi la fia maisi malo o le Pasifika, i le wha ngai o i o pulenga ma upu whai o malo. O se tala mai le wha masinonga, o se siake le ofisio le tiute na whaia i le wha o le Lady Samoa, le alo whaia malanga i le wha o muri whanua masale le longa, na maua i le potu o se ali e ngalue insinia i le potu o afi, o lea wa ala upasese o le malo. Se sika leti maluana se tasi ma fatu e tolu se furuvalu, o le la au wha saina. O wha i roa lea tūlanga i le wha i unga tusitusia le wha masinonga mawalunga. I le whai o le wha asalanga o mafutanga e te wati, sa ngalue i lea au nanga i se tasi o wa ala upasese, o lo tautua ina malanga i le wā o moto o upolu masavai. Ina ua maua le sikaleti ma fatu maruana, na o le mata upu i leo leo mawhaia i loa morianga. Na mua te te leo ua moria i morianga, ai ina ua wala au le mata upu, mo le fafonga ina o mori mau, na suia lea te le i o mafutanga i le morianga le umia o le sikaleti maruana, ma fatu e tolu sifuru valu, o le la au whaasaina. O le whaasalanga e lima masina ua turi le whale pui, mo le umia lea o fatu o le maruana. O lona umio le sikaleti maruana e tasi, wa whaapawhala se whaasalanga, e au noa ma le whaamaoni o lea soli tūna whono. O le whaaiunga le whaamsinonga, ana whaapea na o le sikaleti na maua o ia umia,
e tau tala tu mai. Aina ua maua mawhatu le lau whaasaina le potu o le ua molia. O se wha ilonga leo le wha au au peo na ia tangofia o le nakoti po o whala au whaasaina. Whalia le wha iunga le wha amsinonga o se tasi leo a iainga. E sirio na ave iei le wha mamafa a le pūlenga o vaa o lo whaia le tautua I malanga I le vaa o motu o le atunuu. O le whaia leo siaki whaafua se ia le official tuteila na ufai ngā luenga I lunga o vaa. Ina ia mauti no ai, e le isi na te wha o ngā whala au whaasaina. O le toi whiriwhiri o le ono mea productions na te tapena le polokalame atoa, o le sa ili o se tamai tai o le atunuu e vea matau sala o Samoa. Wa whairoa I lea au nanga tū maoti, le tatalai nei o le awanoa le si tala atuaini tamai tai mo lea tau vanga, e whaia le masino se tema. Wa whairoa le whaasaralunga, o le amata o le sitala o le company telefoni o le Digicel o lo avea malangolango au tu o le tauvanga o le tausala o Samoa o le nei tausanga. O le tauvanga le tausanga umavae, e to o se furulua tamaitai na sa ili ai se tausala o le atunuu. Le ana manu malo ai le tamaitai o ilinga noa whenga I mali isoti, o lo tau aveina nei le pale o le tausala o Samoa. Talai o le nei aso, saifu. Pui pui lo a inga I le tau malulu, au e te whaatali. Whaatonu nei loa lau tui ar fulu, a whai wono lima o tausanga pe o vatu, pe maua o e singa se tū mau, mai tanga, po maua foiso o alo I singa se tau manawa, e ma whai o na whai a fua lau tui ar fulu, tanga iane I le upenga te whailangi, bookmyvaccine.health.nz, e vave to e whai ngō fie, mō whapesili manisi whamtalanga, really mai le vaccination helpline, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, po o le fono, o valu se lau, tolu ono ono wha valu, o valu se lau, tolu ono wha valu, e siri le poipuia na I lola tonga fitia, whai nei lola utui ar fulu. Ta lofa lava, o le siu fofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Toi whaponga na maru le atunu e wina te muli o tātou tala e pen whaponga I le aso e le tauto mai o tanga vai a tipi au tanga vai a anga lelo tātou atua muli atu lo tō soi fōra tātou wola le aso a tai au toi whaponga sa whaponga o tala mai si o tātou tunu o Samoa. Sa venga tala na tau lo tu mauri mela pa mawina I au kilani umkua manu o bua sole menu manga ia so le mal mapa na pana lo yai au kilani malo manu le po e o atu lona maulano le lima matanga fer solo la au po ni smaenga au kilani le so e a pe o vinga pa na tau le mai le aso tai au le aso paraile tu mauli bela pa mawina so le mal maulunga malo manu le po e ono lona maulano pa so solatu vinga matanga fer le tau ile aso nai sul fitul ma pana la sto na imlon manul post fulu lona maulalo va atu ile aso sa me pa uti munga a wa pa so la to ai le ba yer ta so ta po ile li sul fitul ma pana o le sam lona manul po e se fulu lona maulalo e a ole va atu ile ngate fale mo la to ta pena yai ea, pale tonu tau le so, mane tau le aso hatai au, le aso paraile, ea, e otu ala sto nai, a sāsang fua, ea, mane iane tau le ngatai fale, awane se e tiel malu o le tai au, ea, ta pena mewa e silifia tau na ambe I lunga lo salo, paola mani te poni pia beai, pau tuanga le water safe te New Zealand, maritime a New Zealand, man tanga venga la ICC, Poroma pa talo pa si o tātou tunu, ia mese ole nā po I whaafonga le tautua le tasi ono, tesi ma le tasi wha mō, poroma pa talo pa tautua le Radio Samoa mai Aotearoa nei, ma lor folau I ere li, lo tau sia pe tātou le bala malai, ma pētu tau lo esi o tātou tunu, o lo o awa o, pa una I ti munga, e lo mapa so latu I le afi, ia lo awa o pa so lo atoro tātou tunu, ia o lo fa manu e lo pa o se temu ia bei o nganu e fa poa e le pati ia mana tua se o tātou tunu e pele o tau pingala mo tātou loto I lau te talo ia o tātou au mau ia tunu e mau
O le pena pa mo mai Samoa lu sulima le maulunga lo iai malon manu le fiafi lua sulima. Savainga ia puno pa tolo pa uti munga. E o mai I Kaiwaka, pasi ia Sibadeo. O mai au pani ia o le sikimu a ngong pa maru mai. Ia lo awawa e o mai runga lo papo mkua mapa le traffic. Pai mania e o mai mauta malawa I le sao nga le mu. Savainga le nau wai kato Rotorua, Taupo, Taunaki, Manotu. Ia, o lo manai solo lai le manusi ia lo pa penana awawa po ni sivaenga. Savainga le nai pe plenty kin country kispon mox pela mo Wellingtone ia lo pa uti mungo lo awawa pa solo atoa. Matango pe solo lai Warrapa Palms and North Navy ma Hastings Tauranga mani sivaenga no tutua oi se ia pa ia le pito lano I South Island. Klai stete mono no tutua oi ia lo pa pena po pa manu lo pa usi timu awa. Kwa manu lua. Oma kwa manu lua mene wai maku la nei. Ia ai. Yang lei pene ni ia mau e tātou le mapana whana o na au. Le aso ia pia ngai tātou ma le tau manu lu. Ia mese na yo tua asina sina I ta mam tina tāno whae. Ia dia pei au lofa lo tātou tua. O sa venga na tāna le tau ma le tāna le tai vangsi o tātou tunu I Samoa ma le tua lau tāno. Ia mese o nisi vaenga o nutu tua. Oi, ina ua tulai marita tau taimis, puruono mi nuti wa te ele tulai pitu, I le tau tua le Radio Samoa, su lima Eva tolu a mo. Semai la ponga Samoa, Paul Klame o le halanga upu. E o whanga manu I ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona si o mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. O le ala ua tūtonu I suafa. E ele talitonu ngā o nisi o tamali I tāua o fio anga e ave I aile upu suafa. O upu e whai se whaleve lave ua tupu I se suafa. O lea so ma le fue whai mai o ngafa tau tupu. Ma ngafa tau malo o na ole ala ua tūtonu I ante o el suafa. Le ala foi lea o le tiri aluanu mai. Pe ili pe lau whalavao. Ai o le matiwa whesanga I e tua I le whealafani. Tō whamalie e ui lava ina pāu. Ai tauia ina o I le pea. O le ala ua tūtonu I suafa. Manuia lau whaazausaunga Samoa.
Ele lei me oma wa ya Yesu a fatasi mai o te file mo. Se pong mani le kane si pa po tonga ke usia no Samoa. Mai le fi anga o tanu ngā manono i si o tātou tono i Samoa. Ia tātou pipi i aipea ma wha manu wha ptai e le au noa. Le mātanga o fia o le alofa marona wha maoni tau si mai le tau soifua. Mora tātou wola pōle nei aso. Tai tono fe lava sa talolo ia malo le atu ia maisi o le tāpo ina mau i tu asensina le atoro tātou tunu. Le au whenga renga stopi o la mana i alon pānau e whi o lo pātau to lia nisi ngā se ngase o tino nisi o hainga o lo whengai pānonoanga. Ngā i alon pānau sa ia o onga ngā renga lef sining ia le alofa o le li e tu mau ala tātou bibi i e le anoa wha manom whaptai I lona lofa tau si mai. Le aso ma le aso. Manui ai a whaiva e a tāpa i oi sa pia ngai al maro le tātou tunu. Wa e manui a whaiva le nei aso. Fo I lava le bi inga I le atua I lona lofa ma lona le mai. Lua su lua mara minute te aile tu lai fitu nai minute tala le tātou leino aso I fo maro le tātou tunu. Tolo vitu tasi lima I vatoro I numera. Tātou emaili on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page marunga le YouTube channel mawole le whamanoa. Leisi mera kau kūrei o lem kua kene amano. Pea mōre amano. Wala umai. Whakankaniaku. Ai mana tua. A pia leisa umea alofa. Ea kia waku asa pese maa nei. Whamni aita wasu I fua. Ea ai ta tono lo manu wali lau tāpa inga Samoa le pō le stofi pātapiti o ngā nuenga. So le kako ielo na fitu o masina. Le ase tātala pai on tātala noa. O lama ta vi in wha manu wha patai le lofa o le atua. Tātou whōraunga. Ia leu pasi atu le apa o tau sanga. Ia watuli le apa muli muli. Tātou te le loni me tupu mai. Ia lo wha atua tua. Tātou wha atua tua. La wha I le atua I le tu la wha ia lo tau soi fua mo tātou wala. Tau tai pe o ia tātou sa. E manuvia le tātou whōlaunga ea ai aporipitu o soifua patalapati a niko le wea alo whae ia saoa ka meo lai a sulko leisa papo wina ea mre ai ngā ia mānora mo mapta mai pe pori tumai tai pe aonga ia pae tau pa u maptai mapta mai lau sunga tumai tai pe aonga lo patani atu sio tautu atina ia pe awina ia mauta umalampa maptani mapta mai ai manuia foi lau foi ngā malanga mai tai pe aonga sai vie te ai ia o manu lava te ai manu po toi fe lo ai kingi o ai ngarkai mātango fie los fu fabiluto o te ai le tu lai fitu I le tautua le Radio Samoa su lima I vatolu amo le fie anga po pua sawia
Bye.
Nalo fa Samoa. Wa ule ne yo kas putialo. Awal suia ngila wa le kio. Aeva eva mai ina se fulu lima iva kolu. Amo Radio Samoa. Vevela a. Tani jole mai sul lima minuto e una tana le jole malu na watana le tato leina waso for malo le tato no tato emaili apia polinga ya malungo le YouTube channel mo le lo mala mai Yan mika kalau pai malu ko Oh, New South Wales. Na vinorita tau leina emaili apia polinga ma le YouTube channel a mai fo I ta pena program stato pese from the osso for malorita to no. Passo seconde sì, ma vai poi intanto I meglio da mai ya lei pesse longato. Molly. Bel fatto male a una prima pompa leo polenga del Radio Samoa. Famiglia per malortaso no. Tamati now some to papinja la mai pana witi. O to uma la famiglia to was fuole so yang lelo ta to tua. To poet nisi to sanga stere so fu mo lai. Ta to ma tua pe ya be pe ta to pa ya lon pingano. Manuia tele to waso soifua. Happy birthday to you. Si po Maria Oswald Felice Mikaeli. Neise mea lopa e mana tua oile lopa. Moni o la umas
Why did I join People's Panel? Because this is the city I live in, so I care about it, and I wanted my voice to be heard. Search and join the online People's Panel. Complete surveys, win prizes. Tāmaki Tūriki, all together Auckland. Hey, don't be that guy or that auntie ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse or pharmacy. It's quick, easy and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa. I've been all over the beat. Yes, I did. And I must say easy. When I oil up in the morning. Baby, girl. Baby, girl. Yes, please don't never leave me. I said I promise we're forevermore. My Cinderella. Yes, see my Cinderella. Alafu liaru Wale shavaliai oma lele Wafa ahulu lumamanu wale chungama Ichunanau DJ Day Simbai maupe analangona iloloto Ma say it ofu, no ofu, say it ofu. Longa ema fine, say it vai so. Divai lingongo. Safe mai, una vai, say tafi ese atu aima. But you want boy. Manu, ilo fatu, ulava ile, wa ofa mamalo atu. Ele toifo ifa alua tama fasi manu. Louis Vuitton will leave my house, I told you for Taimi tule mai tolu minute o na tāra le tula malu e taritonu. Alo malu li lau tā pa inga Samoa I moto malau le po le astofi le asalua hi ulai. Masino lon pitu le o tātou sāvalia. Le anga le lei o le matai. Ya, o tōna e te poe masina lona ono le tau sanga lua ono. Ya, a po in patia pa ngaluia le nu e ngano ai mea. Le toi mana tua. Tātou hano lumam tātou fia leri e Selmana ia fia leri ia sa uma tātou te maua I pēra mā panpana ia mai se ora fia ia sa uma
nisi o tātou wha silanga, whio anga mana whanga wha tonga e ka le sia manu, mai alau wha ponga Samoa. O le tātou wha silanga mua, o le mautanga le whianga o po e sabai, o le a poi. Ano poia, pale mua, pale vā ai, pale seu. O tia mau lunga on whapea leo upu, se wale lingo o whanga tia o paul tua mau, ma fua manu. O tangata loa le vau pilipili, ia ma le hasa ngata. O no mātou whātu lou lea Samoa i o pa ia sau ngata. O le ale o iai so mātou leo tu lou lava. Pāsino tonu, le nei pāsisilanga i suli uma o alam tampa nau o le fio anga o popo ai savai. O loa lalam papa au i au kira nei, maso se tasi e fia tongi sana maa. A walamar pa moe o le toi pausia ina o le malu tā puai e paka sā i te tonu o le tātou no. O le pai al peilo inga i o Tara Art Center, losu lima i ulai lo o luono. O le taimi tasi i le au oli, anga i le lima i le fiafi. Manau mia lo awa i mai tātou so alau pule, pa so ai, lima sulta la le restala, mana tua mai, ia, sau la fonga, ia, wale tau amtaina o le nei pa moe, i le awa ma le pa aroalo tele, pa moe le awa, hauri atu le naso tu poina, tātou wheino iai, i le alofa o tātou matai, pa tai, sainia, e le pai lau tusi, male lau o le maptanga, o alom tapa nau le whianga o po. O le ngala sau lo minga o le tusi o le so ngā, pātisiai ma le lo minga o le wāo pilipili. Ma wai palupenga o Samoa sefo tutui le manoa, o nisi o tāletu o Samoa, o ala ngā upu, o le mtapa ioi al matai, paingo whāna mlabe, pei o whai puiponga, ma liu, o leo seo singa o ainga, silfa ingo paolo, si i whānoano, whālangingo e kāne sia, ea mane tele o le ngana o whāno longa, o lewa papa uina le tau, na le lima sulta la, i le tusi, i tasi, ioe, lima sulta la, i le tusi, o le so ngā, ia po le vāo pilipili, ia ai le uma le masino i ulai, o longa inga lewa uma, oi ulai, apea o yungi, le uma le masino i ulai, ia lima sulta la, wa le sa pitsfuru, ai uma lo i ulai, toi fo di pitsfuru ma le nganga pa aloalo. Na le o pisa lapa le Radio Samoa, tolu ono pa tolu Hopi o Avenue i Manukau City e Mawai. Monisi pa mtalanga tal noi lau fonga fia, o le mata o pisa le oiva lua no lua, tasi lima iwa tolu i numera, ia pe tanga iana ni shop Radio Samoa.co.nz. Pa yesa uoka e mo le leia, ai a kuai aku. Le koe wala au mai, ile pa atu nua. Ia, le koe wala au mai ke ua, e se le kula o langina luer ki li. A inga se umanu. I le ama mara pāloalo ua langa ai se manatu o le nei a inga o nofo mamatai. A inga sa se umanu na tau puleina e whatau nuina i le masina o iulai lua o luono. Ua whaino atu ua tōro ina le nei pā moe. Mole masina o te sema la suriva lua o luono. Ioe, sawa, suriva lua o luono ngau sa. Tātou a inga uma o loa lala i New Zealand, Samoa, Australia. Ea manise o atunu ua le o, le upunga wha mapa o le o. Nofo masau wha ia pei on tā noina, mo iu lai, ai wa tōlo ina, mo le masina e pei on tā ua, ia te sema mo lo tau si la pia, pa petai, o lo sainia le nei, pa silisilanga, e le sa o le ainga, sa seo manu, tina ia seo manu, ana teni. Seo manu la paele, seo manu Ioane Wikilifi, Ioane Tusani, seo manu ba o sea a jong, ti a paaptai a jong, ti a sione tolu, Ioane le a taua, fono ya ta paonga, fomuina, pelesi seo manu,
whaawila maongo tia tāna sanga hea mare nganga whaaloalo. Te kia. Team no excuse somba. Ua sau lama manunu yoe manunu. Tine lo ma lili pia e nofo le fane sa. So mai le asanga fua. Ea, whai eisa urua le somba e le team no excuse maua ai le afu o le ata ea mare mamā o le tino. Esa, e le aise songi to atusi pāp toi toi Town Hall. Tolu tasi St. George Street I pāpa toi toi. A pole ono tātou whei lo iai. E le whai ese mea ai ngā le whamara stina. O le whasilanga tā ua mo le mautanga sa punau e whana lili o lo alalam pāpā au I au ki rani nei. Ai o te lei tā ina ao maunga loa e a matatala le tā api tua lua. Lea na ifo I ai le aso le ainga sa umani. E mua lava o na o whātu lo watu ai pa ia o le atano. A wā o lea ua ta oto I langa tonu. Ma ua uma foi o na tuu laupua pa ia mamalu o Samoa. E a mai lea lava se tasi na te toe ave sea. Ai pasin tonu le nei pa se silanga ta ua I alom tam whanau le nei nuu o sa punawa. O lo a pio ma papa au I au kina nei o le a whaia o le a patonu ina la salosu lima o iu lailu o ono I le tu la apala se pulu I tai au. No fuanga masani wa si le fia patonu ina tātou wha a moe moe. I le hola le PIPC o neanga. Pa mole mole tātou mātanga, manatua mai sau tai. E a ua tātou wha marastino, e a pāpea fōi o tātou la fonga. O le naunau lava ina ia wha mautu ina, wha mausali ina, pēa le alualu I luma o le tātou mātanga. A ua lava si o tātou fiu anga I Samoa mani sila nei. E iai le manatu, maualunga, tātou tāna soifua, ma ia sopo atu iai le soifua ma le ola. Tātou feilo iai I le aso wa to faina. Faia le nei pāsi silanga ma le anganga whaaralo e le laulau a fono ma le komiti whaatai. Teki Tore lai au mai ele Tai sopo I mai ele Le stato fasi silanga a inga poto soli o muli a vei sa le ataua I manono kama a inga kai. O le atau to ia whamaene o tailoloto sa whai ngā Samoa mai lava I le ngānu whāti o le tui manu o sa ia pā ia le vai luanga o matangi tu lo lava. Pātulo atu fōi lau whangaruenga le atua o lo whāno no manu. Au wā manuia Samoa mō nei mātai au. E iari tato nunga maulunga o lo tū maulunga pēr le pule pā soifua tulu I le atua I lo o tō soifua maso mātou wola. E iari manatu o le apanga tonuia le malama mbili tonu leifia maina e ala le wha moe o le nei wha silanga tā ua. Molo tātou a inga poto I muli e sa le ataua I manono. O lea ua e aise tō wha le sao lo tātou a inga le tō wha ia puti tali wha eifo tali. Ua ia ngano ai e fia maua sa tātou whelo inga wha mole I le aso limo I ulai. I le tū lai apa le wha. Le e leo le apa o le wha ma ai. I oe le tū lai wha I le fiafi. Da veli lua fitu lua tira kau drive Burswood. E fia tala noina ai. Ni mata upu tā ua mo le anga I luma o lo tātou ainga. Ato ai mo le wha mo tā ua. Ia walo tātou ainga I muli a vi. Tātou tatalo pea. Ia mo le nganga mo lalo. Ia mo le ta I le atua lo o tau soifua. Ia maso mātou wola. Le nā aso ua fuafuaina mo le tātou wheloa inga. Ia sainia le tō whāne sao. Foti tali whaifo te lea matangi olo, malenganga whāloalo.
le papel o o pole. Mai tātou pāse silanga tambau le mau whianga mai moso o le ata o to ia pā maele o tai loto o pa ia Samoa o pa ia mai le tai sama. O le tui manoa sa ia pā ia le lua loto e le eise tasi nā te toe sāngo le ngole iai. Ai pasina tonu le nei pā ase silanga ini alo mani tama whanau se o mātou nuu o vai moso o loa nalan pā au iau ki la nei o pa ia lama lea le su tama le whale ia matai su so lei ia ma le matua o pātau ave su le nofu a tama ia me nei le matua o to ala ia matiu whea lau lua tō whā ia ingoa matua ia manu leua ma le whale ngā fulu whaapea ia toma anga une ia ma le au a mahadie whaapea le malai. Te ruai ona o lea ua la lata le vai ma ua leo o toe ma mau ai amataina le whaanga tama o le laka pē a le au ki lani Samoa mo le netau sanga o leo banbal si aia o le la au so o tau whingano so ani awa e susu e lava o tātou wha malama e ama baba aise o tātou no tau soifua ma mātou wola mai ai. E le lei lama lo tātou tō ese anu poto, sawa. O leo wala au atuai lo tō pa ia ma lo tō mamanu o ai lama. Se alo ma se tama whanau o le nei no o vai moso e fiatu mai lona tau au so ane e le tau mwhainga ea ma le ati na eina o le aula ka pia si o tātou no e pele i le loto ma le anganga. A fio mai, tana mai e au tātou ngā lue pātas. A pai fo'i o iaini o tau wano o lo o iai le tāneni e ta lia ma le anganga fia. E le tau whaene o ina o si o tātou nuu so i fua ne ai nisi o whetu pupulo. E a malongolongo ai le nei paanga tamo lakpi. O lea e paasisi lantu ai e fia maua sa tātou whilo inga lea sa lea solima o iulai a fole tolu i le aoli. I le kalapu la kapia le o tahu outs lo fangia e le atua tata yatu lo o tau soifua mso mātou wola tātou whilo iai le aso e peon tā uelunga ma le wha alo alo tele lava whaaptai tele o le laulau o le tātou au la kapi tama o le mau i au ke lani New Zealand ia ma le wha alo whaaptai so le koe kasi ala koe wama ai Uma. Solo mai malespiko. Pau malespiko. Hea ua mai amananga whanau alo e pangarea. Leia sapai vai asa ma se mau sa mora tunu pele. Tau mpela mai na i ato liu sa. Pai mai ar tau tai mata pala tulou. E pisi ar sami. Poto tau tai se la nati yama pa mangano le o ona. Ai lelita no lau fonga fia. Ole mata o pisa le o iba loa slima iba tolo numera. Maua lei. Ia, mole fia tili nisi o pāsi silanga e aona tongi a wāne tautua le Radio Samoa, tala noa i le ofisa, i le oiwa luonu lua tsilima i watoro i numera maua lei. Ia, manatua e umaro i ulai to e sui le pitsuta la, angai ngai a leua ko e saulano i le 5 sfuruta la tato tusi whārpenga, le so ngā ma le tusi o le waho pilipili, ia, ma le nganga whāloano, leo e, amingi aku se furu kaimi ia le upa
Ia, mal au mai le o iwa luon lot si mai vatolo le numera ia makua seki ia tau tua le Radio Samoa. Mare purenga le Radio Samoa mo lo mātou whātau waa mo le atu le whaapetai tele le malo le tātou turu na ulango lango mai e ala I whaasilanga I le aso ma le aso le avai aso le masina ma le tau sanga whaamria le atua. Sudon mana bidu to te ai le tu lai malu tau tua le Radio Samoa so lema e batoru a mo manatu o malo ri lo tapo ina Samoa ta pena po ia mano longa le po ia ngale le li ia I pelon file muy moto malawa o tia au lofa le ri ia foi la fia ngai mano longa le malo tato tu nei po ia me se vo fa ma pana ona au I tu asin sina le ator tato tu no au penga benga stofio na yalong pa nau ne so aingo fe ngai ma pa no noanga pa mai se le nganga le ni se pele ma tanga o motsian mananga maleu pa mai se le nganga le ni au ni so fe ngai manga se ortino mo tanga se mo to malawa ia fa mano longa le ni ai man wi ala fa songa sa mo la to lunga le ala to fa manatu petelefi fa ponga mai whaamole mole aua whaonga haina telefoni o le whautuanga e leo sa whaatonunga ma le nganga whaaloalo o le whaonga haina telefoni wa tele ni whaalave tupu mai e o mau ai fo iso I fua tu lou o no le whaatamala o tātou wa whaataoa ina le talina o lau telefoni ai ngalo lo sa o yo a ao ia se o a inga lo wa penanto wanga I maota malawa ia wa penalama on tau mpaiatu le Radio Samoa awal whaonga ina telefoni ia tau nuu manuia I maota malawa ia on tari leo lau telefoni taua po leo le mua le pasia moli kai minge upi o ika mangai le lor pange ka ngai o mai ai ono le malose o le whala au pasaina o le amo ona tu lou o le ka pasaina I leo ia e mataala tātou I lungo le ala whaamole mole mataala tātou I lungo le te leo ni whala mlawe ia me soi tau tua la mo le malo le tunu ia e le whaatonuina le ea se si lungo le tu la pono te leo whailo na ua whailoa tu ai ia me haon sāma wali au nau iai ia le lama le tau si iai ia me tātou sta iai em ko amaka ngofia langa ia e manuia lama lau whaasonga Samoa whatalawatu ia rem le moa my cleanliness my taiso te kama lau pese ngā lift his holy name ia mai le hallelujah worship team peo ngā pese pe ia ngā wadwa
ya ua koe tai o si o pai pa sili ule nga ua pai ua koe pa po ma uai sole sto e lele ua pai o le loka malaki e poloka umai o ka maiki male kuku so mai sole sto e wasa o lau ma ke ua pa ma walunga anga ku uai te ai lalo e ki koe sau po i se aso ua koe o le ki male loka ai ua pa atu ua ku ile amo Sepe bai, sepe mai ai ka mai ki ele ai sai si e au ai banga po. Ole o malo vale pa alue ai, ele ai asme o ai pai kali la ba ma o ba ai. Ole ane la ole me a pa te a pai la tu ole bai. Mai lo solo ka o e lo la ba ole ko mi o. Nei ole le ni ko ya inga o ka o le ko e ya ole pai pa. Ka ui la mala mala ma ko o puli luma ole ai. Okay. Sole sto e manga ya o ko tai o si o pai pa. Sili ule nga ua pai, ua koe pa po ma uai. Sole sto e lele ua pai o le loka malaki. E poloka umai o ka maiki male kuku so mai. Sole sto e wasa o lau ma ke ua pa ma walunga. Anga ku uai te ai lalo, e ki koe sau po i se aso. Ua koe o le ki male loka, ai ua pa atu ua ku ile amo. Sole sole se ba ai po o le pepa o si koea ina koe nga wika po. I pa ako a umangai po i ama pai o le nga ua po koe o mai po. Leilo la ba ole me a pai ua ko le koi o po ile bai ai ua pai la ba ma ko ma san ko fa po mi po mai ile atia ua pe ya le pai po le bai ko ya le ai a ale mai vasti sole sto e manga ya ua pai pai si o pai pa sili ule nga ua pai ua koi fa po ma uai sole sto e le ua pai ole loka malaki e poloka umai o ka maiki male kuku so mai sole sto e wasa o lau ma ke ua pa ma walunga anga ku uai te ai lalo e ki koe sau po i se aso ua koe o le ki male loka ai ua pa atu ua ku ile amo Se con Mario se me hace de vale si yo la estuve poniendo una buena por ale ko ko solo mo nga wole pai pa a patun la vale tu la manu tu tu a radio Samoa so lima e batolu a mo so la valo mo ni manu ta tu no ya mai se sound malo longo le nei po e ni se sound ya tu au nga venga halo pai pa tu nga ta ele pengo fi sala pa ele pengo fi ya mi se pe ngai mo manu nu ya pe maris ko mano ko over o lo fa malo si ke mo o fia ya lo fa mai bai ya mo lo fa no ni si wanga am ngan wenga fa man lo si nu ya ngan wenga le po ni spa o tu fa am ngan wenga fo mai mo to na ya pe man ni pat yo au ya pa to nu fa le wa nu yo fa bai le lo fo le li ya fa man stino ya e mo yo mo a ver pa tai ngau a ri si ka mo la popon o sa o mga lo alu ngalo ma lo ko pa ia me awol pol wa me ngai masa al supo ni ai man via mano longo le nei po ole po la langi ole po so sang fo wa fo askani pe ya lo sufa au nga ka aloi lima sufa ia ta longa la pa inga ta non a maka mai ai oktoba maka i ka sang fo yang umalea pe ia ole finals e umalea so sufa o november ai mai al ka longa ngai look for ia le wallabies from la se fulu oktoba la ko panga la ka longa ngai mo kwa la ko kungu la ka ko la loa nga le all blacks i le o ka punga la sa ngi mo to sang po lo olo fit ya ka longa la nga le la anga ia fo ia ya mai fo nga ke le fo ngi singa o fo le o ta pena le anga ia o ai me no fo ai fo nei ai nga o ya skadi ya ole na pena la mal so fo anga ia ai me mo fo fia ya ai mata poto pe mata ala o tele para lave tupu mai e peo inga ono tatou wa ovale
pia o na ngalo ai lea o le ma fau le po le ia na mai le e ma fau tonu ai o le me alofa na le tu mai mo tato uma la ma o le poto e ma fau tonu ai ale ta longa la nga o ka longa la nga ba mai pe pangai pa sau sili me oskadi I'm sure that's the full october ka longa nga punga le bo ka pe mai ko paua ngar ka longa a le mo le bo ka pa fe ngai ka lo pa ia me ne o zao ya New Zealand tala tu ta o leina o le ka longa le ka lo ngai ma falangi le ka la sto nai nei pe o le fitu o le lima te le fitu le pola sto na le per ka longa le ba frani ma le ya me se le kele o le au piki fole ia tala tu tanto le aso fin ngalo piki ngalo all blacks le we ngai ya me se fo le telefone nisi ia tale tono nisi to fia il kapiteni o le all blacks ya ko fa petai ai le tu o fa lua ba tolu no o alo le tunu o te ina le au le finga kanga ku lai me se pacifica por ya tanto to fia le tu lai mai ia ali saber ya o ia le o kai ia le au le all blacks ile kai mingei ia manga ia ko ai lumai nisi o ta longa ia ai le ipikia la por le kapkengi o le World Cup o le aso filngaro le pikingo le au le o ia nisi po le le pikia mai o ia so filngaro e taunta ano ile pikingo le au le wa ngai ia manisi po wa ya wala ko sore o mo kwa le loe ni malanga peno po le alko inga pike ia ka ko leina malo sai fu ta no fa wa mai le po malu o le ala me kong pa malu o le ala ko inga kuka e kau ia mal kamane ke turu wa amako pa ale wa ki le ngai mari di pa pe ke pai mai pe ke sa ngomo o le hot curry na ma fe ua nga tu ri a fu ala mo ke se uki ala ya wa o le skanga sa ka alo o le ba nga ka o se vai o le aso pin ngalo mo si le fiel piking o le au fo le la ka alo ngela stona ai o ya ke ko mo ko isra pa se nga ma nga ya ka kinki ngai ya o ko fo nga le mo ska mo sa ya sa ka ni wa fa ru ku la me ya de ka kinki mariela ya pikinga ya anga solo lo anga nyanga ya mai kamanga lo pikio nga chama le ya nga ya fa kan pikio nga wo le mo sa o ka ke pikinga mai ole a fo i ole se fulu mai wolen konge ma le iba mai wolen konge o le fa sa pikinga lo pikio nga o fa ya fo pe nga ira fa ya o nga ya mo ko yo ko so ya o le lo ka mo o se turanga le bane po e sa no nga ma pa ngana tru o mo kwale lo po ai a piki wa ko kosa uma yo me nga fa ko la fisine mo ko ai po le dei mo kulang sa o le dei mo kulang ka ku di ka me nya o fa ka na piki o ila pa ka o ila o le asa fina ngano le il koe ku upe o makense full pick ila sko nga ia before ka ko kama o Jordan e fa wingi o fe kau pe kawan ko me pe ia o Jordan ile sulima so ya ka ma se se ngana jora wori na kula nga su di mai o makense fa de o Jordan ia no ko de ye ko su di mala saba pe o wi me pe de kamanga o Jordan kuwa ya la o se fi la ko ku le wingi sofa o le se me manga ya la o wingi ya calapa ya mala ai wingi ma Jordan ai sulimal nga o le sulu luanga nga ya ai fo nga ku ya Jordan parata ngumel sulu nga manga ya ko manga ya sorry o le fo wiki nga ya maka ukia o le asa pin ngano le left out of skamale o kirifi skamale wolen kongi sole
Wa uma kwa ke ia le saure pike le piki oso. Ai na fa ole na fa ko lo psi. Ba wanga se pa ya ngoro piki es como que bisi. La sore. Ka sa ka mo ide. Kalo ngai ngiri para pide na makua I ta fa kalo ska. Kongu la mo e mo mai. Wa mo mai la po. Se la volvie do kalo ska. Ai ba kana mo nga kana ngoi ka me ki nga wale pikia. Pa me le ro po la se ko nga le o la ka ano I wale pikia nga ia. Ara sa so me ki nga kalo ka me ki nga le lu ko ide. Sa ole le. Kalo fa. Ole me la le ba be nga mo mai e overseas ka ko player sa. Sa so nga na volvie le. Ngonga ba ai manga wa kamara ki lo mai o ngonga ba ai ma wa ku I vapo. Ia kongi mai ele 2 milionga Ia pe sai ki ora ele uso mai ki ama ku Ole. All the way au makoai o wofo po le anu wa le piki es kamo creepy sole. E o fo lang malo le final o ko ka se manga ia Ko yo usaka o te ko ma ko le piki es ko Ya, so ia. Kong wa se skai me e ko era vese si a ko beka. Okay, lo va pa pa ka se vai a ba pe ki ku ba de ku la na de ko ko ke ko Ya. O mo por kai mila ko ka Ya pa tai ya lo so me sin ngai mo yo e mal par chu man no falo mo ye poi mano lo ngol po. Ya manu ya foi chu chalo se va kai ko. Tai la ba ya pa so fu ya mo po. Tai so fu Sa lea lau kala ska maleo griffy ska manga makuai o le loa po le si mea all the way to the bank ai sawe le pipidi eska le ka o le suenga le finals le ngai so le ai maseme on kala ngo uma mel super rugby leng sawai ai maseme pa le kong Ia mkwa hofo mga kaso le left out to scam le pipidi. Upo mua nga sauli kaya ole so lua. Ngo mga pikira pa mai ki o makuanga le loa pe ai ase me wale piki ngai. Wa le lo po le ase si ko ngare le o ki ka ano ai. O le piki ai o le peno le al kamoreni ma. Anyway. Ia, pa ia so le Ia la ko nge ya oi kai au Chris le se me o le le unga ne la langi ko ka un pai pe ma tu ma wai pe la ka alo ile ka usa fia ya male ka alo le alo ma lo si ia ko langa nga mo wa ko sa wa king e wa mo volo no gan wai ale au nga le ko ma nga ya le au le su le male la ka mo le so ala sko nga nge le ka no male sorry ki o se le ya last night ne Ya, mahanola maso I fota ropa. Io non kukurangi taitu. Oi, kano pai, mapsua. Wa mai o eu so vanga swafa mano fano. O que é maziva. Bunga la tinu. O faisi malulu ko ko. Po me ngala ko fio mai. Aya. Ya, mahanola ma, mesilo mongu o mala uso. Io masai lava. Ia pa tai, ia pa usa ma si ko ale si o ngan wei. Ia, o fo les kanga ka o ka longa o mo kwa o ke le wei piki ngo le blacks mapsua. Ia le ke sa ki la pa no kwa I la ma se le uso ia o nga mo ko ngwa le sa ngwa ya kilifi. Que le aso fai ka waso ia ore mo ko ki le ka ronga le la ro ku ngai sa ya le me ko ko be ai be ki wala be si skama ya ro ko la mo ya le si merci o mo so bole ale o pe el ka ronga ale o pe penga ka ya ko me fa mo fia na li fafo ole Hale. Kasi ya beze ya kumero ni fa. Ko pugi mai don fa ko ya. Que ya le so ba ku so ya so ya.
Ala si kilo ngai ke wa ma ke ngai ilo kofi. Ia. Marang kau singa barbare ai o ke lang perform. Ngalo nga kongwa. Wa va pegar nga. O mama fa nga yer ka inga ai ngalo nga performance. Ma wa lele point. Ngalo la fa ko nga Ha. Decision makers so nga me pai me. Ta ole. Yo anga Silvia lalo nga kamaya nga mo so ya yo pai ro ko ngale wa ka karo le yo ni era ka kusao o ponsao ro e libro que caira ia a pe vai ga sai mo ia so e vai ama fio e vai dale ya ko ka ke bla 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 ia me la ka ki ka por e ke wa ver un coffee wa la wo no o mo ka ke alo ia o pikia ngalo long kulang ngalo la fa ki ko karo ke masen o ngala la ama be po ngo ko o fo inga pa ru pesa se vo le peno le va ngale ya o me ha pe ai mo ai po si filinga la le o ai po la songa Kung pa yak si kulang ay siya kwa sa ulay pa pe. Uma e la ki fa ngo pa pe la. O piki au mo frangia. Ya, o ke e pauane ba ku ba rupe o no so o kele manga o ai fulu peki i ai fu emergency. E sa fin ngalo wa ku langa le sa e mane su ko wa. E o you all first five kai bivo o ma ko kai bi wa ga le ma ko ka ba ku ma ni na o mercado e vai kai bi ma ko e su ba de luma sa le o ma i fu caro ma fai ko foi le o limba ga ga le ma ko le pa o mercado fai e va pe o ba je le o caro le pa kai bi ale wa ma ko ko o ma ke si ale pia o ma ga ma ya ma eso kaga la o chore dia so skai bia e manga o bia chore o so mai kai bisa sa ale era o marco ko sofa ia chore le o chore na ko sofa ko ma ko yo suka sia ma ia kai la plako sa ala o ma ke o fes fa la o ke ia o fes fa bia mo le la ma Pes fai mai buenon conge. Oyo, o lava ga pes fai. Pes fai fi ai fo iarnga. A buenon conge ole iva mal spuro buenon conge nga esta. O arura so kanga winga yo manga yo. Ai manga ya, manga la so kanga nga. Ia wa fo ia banga nga wole ko nga wa veces como o rico yone. Ma richi mo hongo wole ko manga ku ia bang fe me ko pe ho. Ia ona me koe apa i fo le kulo fo le ngana pa le ulu mamau la ko la wo koe pa ko ai pi lo o ge apa o me fa le wi ngani ai va ga o kilifi o ka lo ga sa orele sa o ba lu pe o mo lo wi yo kwa ke fa ko o position nga o le mo ko imisia le ave o kilifi o a pa ko a si so le mo Devo querer. Ya sa kai mi yo ki pe ba ver. Ole si kai mi ole ba be le polo kai mi de pa ole polo ba por pa ponga le tru. Sorry. E ka wa pa ku el wi dice le polo ai fo mo ka mo yo. Ole fico ole leon. Ai, sorry. Kama fo ngai ongo mal fiku. Ole wa fico plu wa. Kama sia mangin ngai fiku. O ya. Kama ngai mai. Le kama ngape le le wingi so. Ole babel polo. Ya. Ole si no. Au manga ya le kampo. Pa pia wa ya start nis ka ko kamo au mo. Ia le experience ngai ko mai Taylor Ya. Ko mo. Ya so ya. Ko au ya fa yo.
Sorry, te umaka mai. Ai koe bambe po e sao sao. Ole bank sala wanga nga o ngi si e no back. E mo ko pe o so le taxi o le ru dum. O vinga la o le so kago la o le se ke Judy. Judy Barrett o nga se ke nga. Oi. Le ai. Nga se ke nga Judy. Au ke pawa e poi ru oi po le nga suko. Nga suko. Pai se ke po. Nga suko. E vai se piki nga. Suko nga. Sa nga la fo mai reni pe pa ke o me po fie piki nga. Ya sa ka wa fa sa o ye. Ana mo mo fa sa o ye. Mo ko ko i me ko ye ko pa ku vai oi ke de un por causa nga ko ya be se. Si yo ngai man via mapsua. Mapte tene la ma po i mapte mai alo ke na ke mo pele. Ma lo si wa po tiu tem fai vo fe ngai po tono le kalesia lo pa tu la uso me spo i ma tu fa le nganga. Man via po mano longo po mapsua man no po alo. La fue la fio tu roi tai tu lo sume va o mo via va. Ya pa sai po ya, sai po mapsua. Ole na e oi ka ko. Ka dia lupo ma un lasto nai. Ia, pola se kari mai e fe mau wa e ma lor seu.
Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. O le temele tolai mai ono milute o na tāra le tolai iwa. Ia, taulunga si tautua le neipo le au na whatau ba sa mo le tunu pele pāpitai tele. Le anga le lei mo le alofa i whamnianga. Ia meise o lo paanga lo whatau ba. Bailu tusa le liso tātou manuia. Le asa pai vai asa ma se mau. Le ase ngana mo so po utu o teito pato e se a teito maro le tanu. Pa ma ngalo mo le au na whatau ba. Lofa ngia le li ona au lofa i lunga mano le tino mano longa le pongsa tanga le muai mano longa le fai le tai au le munia o falling a pe tato i lona lofa lona lei taito taloto le au na soifua ma ia manuia